선은 자하이자 가리냔 선고 죽병으로 가라 선은 맨들러 가리냔 알뜨 죽병다이가 가라 아혁 세린자 가리냔 알뜨 죽병전나라 아몬 맨들러 가리냔 Sen adın kim? Diye baktım. Benim adım? Diye baktım. Namakın. Diye baktım namakın. Бұрын шағда бір яты ашақ, яты ашақ амдырап тұрған яңғы сағылдық, қатайлың яңғы сағылдық бұрынғы тайға. Үйелік тайғаның мұрныңға, мұрныңға олдыр қаштың, саң сал қаштың. Ол тайға қыты мүргіп шүтіп тұрда, бір сарсық мәстің, етер кілік келгендір. Ол кілік келді, Қанды екізіңел яты ашық. Яңғыз малды болдым дейістің. Таңыртасы баса саң салы олғаш. Ол елік дайығыды мүргіп шүтіп тұрда. Таңыртасы баса бір өхін манды кірік келген. Ол мандын тұтып алғаш. Үнжа аштың бір епші, бір ер үндің еңізіңе тұтып алғаш. Ибітеп мал болса, онын өсіп, ол жүйе өсіғаш онын өсіп, ибітеп мал онын жаштың тапты бүнген жүйе бұл. Жа, ата тейм тапты бүнген. Бұл ибі мал болса, бұрында болса, аң жаран. Бұл тайғаларының, елік тайғаларға бістер болса, таққа мұрғыл, шүтәні олысы бұл тайғы олысы болса. Бұл тайғада жұртпат тұрған болыс болса жұпты, оран есі дейіртіп тұрған бұрын құлыс болса. Бұлар болса бұл ханғайның аң күшінәсі, бұл құлыстың малы деп ам бұйеді осынша бұдатып тұрар. Үнжаны өнді болыс болса, бұл ханғайдан, бұл оран дүлейден үнген нияш ташты, бұл аң көреді. Шөпті елер бұл тайғылысы бұл бістер өмінді жұрсап тұрар жүйе. Бұл олсам, үйім мал болса, үндік жүйе өлі бар болуын үнге. Мұнды ойырлы жа. Наша мама. Сейчас я молочек. Максимум, как тебе точи? Вот так.
Girer dinga. Girüldü tadı son yayı da hemen var. Teçi harun kovun gibi. Harun kovun gibi. Uçta kuzaga gir mağa gir ve. Gidu adır o. Ne kadar iyi sözü olup sarı yoga alacır ya haydır. Ati nasi ta askat mama itu amor orang hidup. Abang siapa? Betul mana hati hati. Hei, ini kau cuci tindas. Oğlum bak kim ana hayır. Hadi sorma. Hep bir yoldan. Ne çaldı o kimin tatlı ya? Naç naç çat tatlı oldu kim ana hayır. Hadi ya. Akırga ne kart tatlı bu yakın. Ne yapayım ama. Ne yapayım ama. Ne yapayım ama. Ne Нигат. Это.
хоёр шиш байгаад байна. Тэр ялгарын тав тань уруу таа. Ялгарын мах чигээр тохож байгаа. Ялгарын мах хүн тахав. Үгүй ээ даргаж ихээ яраа. Манад ч наа. Энэ ханаа ч юм. Энд аа. Хэн бай. Ирж байгаа шеф уу ярьж төлөвдөч аа. Эй, анийн үлээ гэдэг нь шүү. Анийн үлээ гэдэг. Анийн үлээ гэдэг. Анийн үлээ гэдэг. Эй, синий таса. Эх нэг нь аваад хураач хүшөө. Мэдвэл. 7.
Мамунашэр манай хоёлаа тоглож байна. Хоёрын авчирсан мэрончтойя машин барьж ёо. Нам сэнийн гоншиа намаа тоглоё. Ой.
Алый батыр би-бирин айды бердер.